екі түрлі тағдырдың ортақ қырығы. Кейіпкерлеріміздің бірі спорт майталманы болса, бокста бастан арады. Бастан таяқ жеп қалса, адамды өліп кетуі мүмкін ғой. Енді бірі Қазақстан шоу-бизнесіне енді аяқ басқан, дарынды бойжеткен. Кішкентай кезімнен бастап сахнаға шығып, өлең айтқан жақсы көретін. Екеуі де халықтың ілтипатына бөленген танымалдылыққа ие. Менің жанкүйерлерім мені қолдайды. Негізі өте қатты ризамын. Фируза! Фируза! Ризамын. Сенбі 19:30-да, бейсенбі 12:00-де. Кетсіре арнасында.